Masaxes, agua quente e xabón, vas amasando alá e vaise tupindo. Entón vas dándolle hasta que colla a textura que ti queres. E tes, pois, un paño que non está ben. Ahora arbolamos esta esterilla e abatanamos. Consiste en aplicarlle presión pa que alá vaya encollendo hasta a textura que queiramos. Canto máis lle des, máis encolle e máis pequena queda e máis resistente. De acordo, podes abrir ahora para a situación que pequena. Son veciños. O viño, cuidado, eh. Saca foto aí. Viño, cuidado. E vai Has oído? Has oído. Oído.